What's up gengs, ketemu lagi dengan gua di channel ini. Dan sekarang gua mau unboxing dan review Samsung Galaxy S7 Edge dengan internal memori 32 GB. Warnanya adalah gold platinum. Dan juga saya akan unboxing aksesorisnya, yaitu clear view cover buat Galaxy S7 Edge. Nah, kita lihat spesifikasinya di sini. Kamera depannya 5 megapiksel, kamera belakangnya dual pixel 12 megapiksel. Ini handphone ini udah RAM-nya ada 4 GB, 64 bit octa-core prosesor, IP68 water and dust resistant. Nah, sekarang kita buka dulu boxnya, cutter. Ya, kita buka. Nah, kita buka dulu. Ya, sebelum itu kita buka plastiknya dulu. Nah, ini adalah box Galaxy S7 Edge. Mari kita buka boxnya. Ya, ini ada handphone. Ya, ini handphonenya Galaxy S7 Edge, warnanya gold platinum. Ya, kita simpan dulu. Kita lihat dulu isi boxnya. Nah, ini ada ejector pin. Kita buka, kita lihat satu persatu. Ya, ini ejector pin buat melepas SIM card atau enggak SD card. Ya, di dalam sini ada quick start guide. Nah, kita simpan dulu yang ini. Quick start guide, panduan singkat. Nah, ada cara transfer USB konektor. Nah, ini USB konektor. Nah, USB konektornya. Ini travel adapter, adaptive fast charging. Nah, ini kabel datanya masih micro USB tipe versi yang 2, belum Type C, karena ini yang S7 Edge. Nah, di boxnya juga headsetnya udah kelihatan mewah. Dia pakai box tempat headset. Kita buka dulu. Nah, ini headset bawaan dari Samsung. Nah, ya, sekarang kita ke handphonenya. Kita cabut plastiknya, dan ada plastiknya. Ya, wujud handphonenya. Kita langsung booting up aja. Samsung Galaxy S7 Edge, mewah ini. Bezel ini buat SIM card. Ada notification LED light-nya di sini. Nah, kameranya 12, heart rate monitor. Ini ada flash, LED flash buat kamera. Kita tungguin dulu. Ini speaker, ini buat charger, ini buat headset jack. Ada satu mikrofon dan satu mikrofon di atas ini. Nah, ini kita langsung review saja. Ini tuh Galaxy S7 Edge. Nah, ini kita lihat versi Androidnya. Versi Android bawaannya tuh yang versi Galaxy S7 Edge tuh udah Nougat. Tujuh koma nol. Nah, Nougat. Nah, ini ada fitur yang bagus, yaitu Edge Screen. Ada aplikasi App Edge. Kita bisa langsung musik. Nah, ada People Edge di sini. Ada Touch Edge. Ada Music, Samsung Music. Jadi ngeplay music bisa langsung di Edge Screen.
ada quick tool, ada penggaris juga, bisa penggaris, bisa center, bisa kompas. Ini ada CNN, buat berita, baca berita bisa dilihat di sini. Nah, ada Twitter juga. Nah, kalau kita mau pantau cuaca bisa langsung dari Edge screen. Ini ada device maintenance, kembali ke app Edge. Ini yang paling bagusnya tuh di always on display. Nah, always on display kita bisa langsung tahu jam berapa tanpa kita harus masuk ke menu lock screen-nya dulu. Kita langsung keluar di sini jam, hari, tanggal, dan juga ada indikator baterainya juga. Nah, notification toggle-nya udah beda sama yang versi Marshmallow. Nah, kita langsung tarik aja. Ada garis 2 di sini, kita tarik ke bawah. Langsung toggle-nya semua ada. Kita slide. Semua ada di sini. Ini buat brightness. Ada button layout, bisa kita ukur 3x3, 4x3, atau 5x3. Buat setting ya. Sekarang kita lanjut ke aksesorisnya. Aksesorisnya ini Clearview cover. Ini original dari Samsung. Kita buka aja. Kita langsung buka. Nah, ini dia. Kita buka plastiknya dulu. Belakang juga ada plastik. Ada busa. Ada plastik juga di dalam. Kita buka juga. Cara memasangnya gampang sekali. Tinggal letakkan handphone pada sini. Nah, sudah. Kalau kita tutup, langsung keluar jam. Ada indikator baterai sama wifi sinyal. Nanti kalau ada notification muncul di sini. Nah, langsung automatic unlock. Jadi misalkan kita lagi ditutup dan layarnya mati, pas kita buka langsung automatic unlock, jadi nggak usah swipe. Nah, enak sebenarnya. Ya, di sini juga ada beberapa yang di Marshmallow udah nggak ada, yaitu contohnya device maintenance. Karena device maintenance ini dia sudah ganti dari sebelumnya Smart Manager. Nah, device maintenance sudah lengkap, jadi tinggal masuk setting, terus ada pilihannya device maintenance. Nah, kita bisa optimize, membersihkan storage. Ada file yang tidak berguna juga bisa dibuang di sini, jadi memorinya tuh bisa kembali normal lagi. Nah, di sini juga ada widget. Nah, sini ada briefing buat Flipboard. Nah, buat Flipboard kita baca berita luar negeri sih tepatnya. Ya, ini news buat kita baca-baca. Ya. Fitur yang tidak kalah menarik juga fingerprint. Ada fingerprint. Kita tinggal akses di lock screen. Nah, saya sudah daftar fingerprint, jadi tinggal langsung pakai fingerprint. Kita pakai pattern yang simple dulu. Oke, kita coba fingerprint. Cepat sekali ini. Nah, sangat cepat. Sekali lagi, cepat sekali membuka fingerprint. Oke, sekian review saya di video kali ini.
I hope you enjoy this video. Please like, comment, and subscribe about this video. Boleh kasih komen kalau ada yang tidak suka, dan ada yang suka boleh kasih komentar di kolom komen. Sekian dari saya.